Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 16 tø 13 ciq kèní 19 ciq hø. Piterí Kristu vchv̀ngò we. Yesu nø Kasaria Filipi gvwàng svng tuq ráì dvgvp angkoq cv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ǿngà we dang vsvng rìí kadø wae wa røtnòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe. Mvíni kàdvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni, namaqí nà ngà kagǿ íe wa dvdvmnøng wa a lòe. Simon Piterí vtv̀ngò nø, nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø ang svng, Yona angcè Simone, nàí nø èshøt èlúnnòe. Pàwálv́m wani, yalòng nø vsvng í nà svng dvtv̄n we mø̀í, muqlàng tvlvp vl pè ngà vpèí dvtv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄la nø, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachàng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zòngpà dvng ang jórnònggùn í shvngø̀mré svng mvdv́ngké lúngò. Ngàí muqlàng móngdàn cø̀mcoq pung nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdúò we kapà ínìgø muqlàng tvlvp mø gø vdǿnshaq íá mì. Rvgaq tø̀m mø nàí shèlangò we kapà ínìgø muqlàng tvlvp mø gø shvlv́ngshaq íá mì a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.